Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei regras ba tranzisaun situasaun rezerva no reforma ba militár veteranu sira, F-FDTL nian. Projetu dekretu-lei ne'e aprezenta husi Ministru Defeza, Donaciano do Rosário Gomes, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e. Intervensaun lejizlativa ida-ne'e hahú vigora iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2025, prevee tranzisaun ba situasaun rezerva ba pesoál militár veteranu sira ne'ebé atinje limite idade ne'ebé prevee ona ba ida-idak nia pozisaun, no mós tranzisaun ba reforma ba sira ne'ebé sei ativu hela no atinje ona idade 60. Ho forma ne'ebé tranzitória no exesionál, subsídiu ai-han fulan-fulan ho dolar 300 ba veteranu militár reformadu sira F-FDTL nian, hodi garante prosesu reforma ida ne'ebé justu no dignu, montante ida-ne'e sei kumulativu ba pensaun reforma ne'ebé fó sai rejime jerál seguransa sosiál nian. Adriano Verdial, Benvinda Ximenes, GMN.